Жуар форум айдгылара республикачы япцан пханчкун жахазки юшви пшиневи абашуксарзы. Форум еуепшима амтакурзы напхгара артона Уиксагогу и Сергей Шамбей. Амтакечкиалагзана айчкаара акушаква апцан апсны арайонкой акалакквергна. Асвета хандакар азин замаз партия капун. Ехаз коммунист партия капун. Агис ужвишукович жабашок партия аатара азин агамаз. Обацхан Юнижибатеш скоран апсо интеллигенция архатармекча шакарал шенкуба тидзария айфисчо шакарала бат ашкори хан мацква абри хамилат япархагаз апсо школ каркана хакар фотбацина يرجع كرتلهم بيعجنا وحاول الخناجين أبرت جموع بعض وحاول جبر خرج زبرت زين ينيرشتخن августе юхбазки в пшине жабашук сарза жуар форума цхара арала апсна ири хазо совет яднакует апснапи а совет социалто республика ахунткарра суверенитет аты зхоза декларация авяхтыса торух цабыргаша кургулараза зарадун усхан пиамтаза айдгулара ялаз иргуала дабишуита форум айчкаари ярапхекатуя усури ирыцызала дайракуй картула агана хяла игазапангулакуй خنيجي بتشيني جت أشخص فرزا حنا وجزام تزا خنيجاتي نركنا تقول زاشة بعبس خير بسنتوا في دلوقتي هشقولك وش دركز الناس поколение شتي شباب شخصا شخصا поколение جزء حوازي جزء شقني عرتين هتصير زين أخشنا لو برتجي ما رابش أشياء خوشكي يوشرو ما رورش خوشكي يوشرو رنسنا درجة شعر تخوش يجري قريب يجري قريب أخذنا رشواشك ويزلجز رشوخات ويزاري بشيكو ينال بيبشيكو خود بغاي بيبشيكو ورتحمل على صغاري يوما أخا خزاري تيجي آخر وان أبصر كتبه حنجقازتك Очень вчера районах на жуар форум айдгулара аукша аартра апшкейсва и владску даурцуджба изгуайтит хуккахада сишваму яхин заушу ала ажуар рейткулара. Хейш бот хайпулара изискыз айдгулара жлар милат хаквитра изнысыз хайхабатша и ядр пшизайд гулара яхай валпшуб хайхабхазот харачар убрехын пи хайхабхазет وبريام يولد زنورة وبيخون تبرح حيزيد يخوي تمشي الريون هاي حبت شا حقولت شا هاي حبت هاي زبط شا حبوي توب ينيتخنا بسنا عقوي مباحكر بيبش يرى هاي تقولره ناس تمشي بدوت بس حق لايك با حخنز نزاز وزي هاي ببنا يمباحكر بيبش شميك حمد زمحرا ويادق يخنس الأخر قام تحت قلوب بحر حمو بحرا يرى ناس ينيوا كانديداتشا روايجلر بسني يز أبسوا أشمنشا درجة هاي تقول رادر بشوز روايجلر جيدر كولرز يمريزا ما عم تقوى وبراخ يا أحرى بشويت Асипш айпулара кормю пгара апсна Египет район корчги язгуатоп. Аляс Корсая, Анатолий Маланя, Апсуа, Телехопшра.